Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia, merdeka, merdeka, Indonesia. Sesepuh dari Dinas Pariwisata. Jadi kalau bara bana, ko yo dak bisa Pak Yusto maaja nyo lah. Kami ko lagi ahli ko kan. Mulai, oh, iko kok unik. Kalau di Supayang dak ado ko, ndak. Namun, masih ado ya. Alhamdulillah. Jadi, ka muko paitu kan kito pupuak. Jadi, kepada ibu-ibu mudo kanduang, Ampek urang paliang banyak tidak dibatasi. Kalau untuk pemusik, umua lai bebas. Jadi, dari tigo lurah baru duo grup yang mandaftar. Sampai hari kini lah 43 grup yang mandaftar. Dari tigo lurah, grup seni Kayu Sapek dan Tuah Sarumpun. Itu baru yang dari tigo lurah. Mudah-mudahan nanti dari Semanau ado pulo. Baik. Tentu partamo bana, kami cubo maingekkan baliak, mungkin bundo-bundo lah tahu, mamak-mamak kami pun lah tahu. Nan bundo kanduang ko baru partamo tasabuik dalam tambo, partamo tasabuik, itu dalam kaba Cindua Mato. Ha, itu partamo tasabuik dalam tambo. Bilo tasabuiknyo? Katiko bundo kanduang manyuruah Puti Bunsu, manyuruah Cindua Mato manjapuik Puti Bunsu ka Sungai Ngiang, nan ditahan dek Rajo Imbang Jayo, anak dari Rajo Tiang Bungkuak. Itu nan partamo. Jadi, bundo kanduang ko bukan hanya sekedar sebutan, tetapi nan partamo tasabuik di dalam tambo adolah katiko zaman Cindua Mato. Jadi, nan bundo kanduang ko cuma baranak laki-laki sorang, nan banamo Sutan Rumendung, nan bagala Dang Tuanku. Ha, tu nan bundo kanduang. Itu nan bundo kanduang ndak ado secara sejarah, ndak ado. Yang manikah itu bebas boleh masuk organisasi bundo kanduang. Walaupun sumandan kito urang Jawa, tapi dia mau dan berdomisili di sini, itu buliah masuk bundo kanduang. Ha, ini yang membedakan. Kalau bundo kanduang manuruik adaik, kalau manuruik adaik memang berbeda. Tu mancaliak ateh tumbuah. Kok karambia iyo tumbuah di matonyo, kok nan lurah tantu iyo tabunan aia. Tidak boleh sembarangan. Jadi, di beberapa nagari ado nan manyabuik nan secara adat ko, itulah nan bundo kanduang nan basabuik mande sako. Mande dek urang bajinih, dek niniak mamak. Ha, itu memang tidak boleh sembarangan. Karena hasil penelitian bahwa sekian puluh persen tambo itu adalah hasil imajinasi sang pengarang. Jadi diragukan kebenarannya. Itu hasil penelitian dulu. Itu nan tambo. Sebab kok sumbang 12 itu berdasarkan tambo. Nan kaduo, ado juo pangajian urang dulu nan manyampaikan bahwa 12 itu berdasarkan sifat. Nan ampek dari ayah, ampek dari ibu, duo dari Nabi, duo dari Allah. Ha, itu adalah pangajian seperti itu. Makonyo jadilah inyo 12. Nah, contoh nan partamo, tos sumbang makan. Ha, nampak kalau tagak mungkin tu lah salah. Tapi nan jangga mungkin duduak di pintu. Ha, duduak atau Tak rokok. Sekian sampai bilang saya kena itu. Iya. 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 Biaso. Lalu lah, lalu tadi. Ya. Bundo Ayu Mardiana, Bundo Misina, Bundo Fitriati M, Bundo Rosniati, Bundo Gustinar, Bundo Tilnailis, Bundo Deli, Bundo Teresa, Bundo Yatmawati. Bundo Baidar, Bundo Yelmi Padma, Bundo Tiskanaryanti, Bundo Yurlianis, Bundo Nosa Apri Amelia, Bundo Lismar, Bundo Yasni, Bundo Megawati, dan Bundo Miswarti. Kami minta kepada Ketua KAN untuk mengukuhkan Bundo Kanduang Nagari Semanau periode 2024 sampai dengan 2029. على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. آمين، آمين يا قاضي الحاجات. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب العافية وأبواب الهداية. اللهم Agak apa dah? Mungkin itu ya, kebanyakan tarinya berdiri, tidak terlalu kakinya ditekuk gitu. Tapi kalau kita di pegunungan, karena kita tinggal di lereng-lereng gunung dan di perbukitan, itu kebanyakan kita menggunakan pitunggua dan kudo-kudo. Dan kepala, mulai kalau kita menari itu mulai dari kepala sampai kaki itu dinilai di tari kreasi. Untuk siang tadi itu sudah ditampilkan kesenian rabana, mulai dari malapeh marapulai malam, kemudian acara